Sai di tadi kon halak perjahati madalana jala jolma paruba asa marpamuati marpangulahi rohana. Yeremia 3 ayat 12. Lahomaho jala tiktikon akahataon depa utara jala dokma saya mulak maho ale Israel na marbaliki minna Jehovah unak pe hu parupi holoki midahamu ay pardengkan bahasa doahu minna Jehovah dan Yeremia 3 ayat 10 asal ditadaho hajahatanmu na pinundara jaho batam jala mula ula hotu akade batasi leban ditoruni salhut hau narata jaladang ditogihon hamu suaraku ninna jahoba. Yeremia 3 ayat 14. Dan mulak ma hamu akka alianak namar baliki ninna jahoba ai ahudo harajon munahian jala alawok kudo hamu sahalak sian sadahuta jala dua halak sian sada marga jala togi honok kudo hamu tusion. Nehemia sia ayat 31 alai binahenni asini roham akka nagodangi dang lausun siap nasida sibaiko jala dang ditadi koko nasida ai debata para siroha jala pardenggan basa doho. Mika 7 ayat 10 tungise madebata songko namar patuati do di dosa jala naumbolus pangalausion ni partaliana tebais maroni rimas ay makalo